Proverbio kapítulo 22, versíkulo 6 ta bisa, Instruí un mucha den e kaminda ku e mester kana, i asta ora ku e bira bieu, e lo no apartá su mes for di dje. Laga nos resa. Tata Santu, Dios di amor, ata nos atrobe dilanti Bo. Nos ta yama Bo danki pa e relashon entre tur mayor i nan yunan. Yuda kada mama i kada tata ku e responsabilidat pa eduká i lanta nan yunan den bo kaminda. Duna nan mas di bo sabiduria pa nan por instruí nan yunan pa konosé mas di bo amor, o Dios. Nos sa ku e no ta un tarea fásil, pero nos ta konfia ku no tin nada ku ta muchu difísil pa bo. Yuda kada yu i ku den nan kurason por wòrdu yená ku bo amor segun ku nan ta risibí e instrukshonnan for di nan mayornan. Laga kada hogar por tin un bon ambiente den dje kaminda ta reina amor, pas i alegria. Bendishoná kada relashon entre tur mayor i yu, ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn.